ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တို့ဖြင့် ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကု သရမုဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင်ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမွတ်၍ ရှိခိုးကရောပါ၏ အရှင်ဘုရား Dhāraṇaparitto မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitadāna saṅghakenaci antarāyokataṃ tadā me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tehi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbavacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbamanokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni, imehi dvādasehi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā natthi yāvā natthi abbhudaṃ natthi vigatamidatthaṃ natthi abyāpajjhaparamaṭṭho natthi appaṭisaṅkhānupekkhā, imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbavacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbamanokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇābhiṃ dhammaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ dena saṃsāraparābhidhānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ nānādānaparittaṃ nārehi vāsehi paripūjehi dasakāle visāṇakameyya udakena rakkheyya agginā daheyya na nāparāviko na ihārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na upādakaṃ na amūlakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ laddhā katamaṃ jālo mahājālo jālite mahājālite pugghe mahāpugghe samāde mahāsamāde phuṭaṅgame timaṅgala. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ satthaṃ jānāthi sammāsambuddhagotame bhāsitaṃ vate avate gaṇave aganave nome anome seve aseve gāle agāle dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili roroke maharoroke phuṭaṅgame timaṅgala. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ navaṃ navudaya sammāsambuddhagotame bhāsitaṃ niṭṭhila daṭṭhila maṭṭhila rogila garala dummila etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ. Niṭṭhitaṃ.